Hai guys, selamat datang di channel kami. Kali ini kami berkesempatan untuk berbagi tips cara meredakan atau mengobati batuk berdahat dengan campuran jeruk nipis dan kecap. Bahan yang perlu disediakan hanyalah jeruk nipis, kecap, dan juga sendok. Langkah pertama, tuangkan kecap pada sendok sampai penuh. Sampai penuh guys. Lalu peras jeruk nipisnya. Dan setelah itu langsung diminumkan. Lakukan tips ini 2 kali sehari sampai batuk Anda hilang. Terima kasih.